Saki dibe, misa miname dagene, pei lungwang chang ze, Hera gu kechiam di ki kechang Hera ne kekai di kechang ra hangge, Hera ne apau pecha penam te lei ze, ngua te lung gai, zai a pui peireige lei ze, keneibe heruipui ge pa, perankai ze te bam da, acheu le su keringting ge mi ne tewmau, tewmi gai di ziegene, lungsia gai ze pe dage lei, pe bam la lau mei, namai gene seu ze pe gu hing tatew gai gene, pe lungneu leine ze, peitewpui tewsang, a mau mi lung gai, zai, a pui gu lei ze pa ne tewmau tewmi di leine, herui keringbe pui ge, namai, pecha penam hangge, pechu ki te bam ra, ring kibe ne lung te, chibam ra hangge, pe ziegene tew gai de, a pui lei ze, anui mau mi lung gai ze, a pui mau mi lung pei Tingwang pui ne lung gai ze, herui keringbe pui ge pa du te nzei bam ra hangge, chuna, hai nama pa ge, Tingwang ziegene, Tingwang ya kibe, i lungnei ze sakeu gai de lei, penu mipum sie ge sakeu gaibe ze, haimena heleu raube gene, a pui ziegene, a kidungme ziegene, ai tewbe sa kereube su, haimena tew mi tew gai, sang mi sa kai, i tewme rei lei, i sangme rei lei, kacheube ramme ze, heleu raube tew mak ze, anui, tew mi tew gai ra lei, nalangbe tew ze, ai sa gai de lei. Peu hangge kela pei ge ra hang, kacheube ze, pa ne ning chum di lau ai lu ze, hepai peu gai de lei, chunage, anui puipeu tew ze bamme hening ne peu hangge, hepai chum, hepai le su, helei le du bam tew ze, nang ka, pa ne, helei le ze, sapai ze, peu ze, hingnam gai ne, tapai bam ra da, apau sang kai ne, a kanam hang, a su ge kam, te ra da, nang ka ge hingnam gai le. Pastor Sapion di ne hingnam gai le, chuna le hang le. Nang kane, kela gu pa ze, pastor dage, Hera ziegene, pesui ze, tapai bi ze pa luai da. Ane, herakiangname hangge, alam tew ze, katei le su, mi pei kangam le, rangkâng, ate hena le su, Hera ziegene, da, hapuang, ya ba gene tew se da. Ngkage, chairman peu gene pei ze, recipient hangge, chairman peu saptua da, herakiangname chairman peu. Nang ka telung dam tew za, aigene, ta ze lu da, aigene ta tew hang da tew za ma, herakiangname, sui tew ne, ne lu tew pua ne, pastor ne tew le, pastor ba, pastor ne, ta tew za sa le. Zai, wangkeu ne â sai di de lei, zai pechu ze Euphrat, chize Bethlehem tatbe ’mpui ge bai gai di de lei. Zai, kerau peireige Jakobbe ne tingchu sum teichu gai de lei. Chize chuna ting riâ chang ze bambe ze Rakelle gu kerau chu sum de lei. Zai, kechum gu pedum, zai, penai packet ge bambe, chunage, peize chi desingbe Rapeu, anui wang Isua, meli ramme je, kereibepeu, dilangpeu, chaidime, chaidime mâ gene, nguachu gai daibepeu, chaidime ruagene nguachu gai kedaibepeu ne, betun makbe, samhatkaibe, hezai zene, mâ kibe leine ne, ningnui ze peize, tew'nsang gai be lau, Isua Khrista.